Pangigapon pambasa. Aaralen 17, letran W. Say tanol to, W. Pambasa na letran W. W, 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 W. Basaen tayo ray pamitlan walay letran W. Wa, ew, wu, aw, iw, law, siw, gew, wak, baw, taw, wal, wil, way, saw. Uliten tayon basaen. Wa, ew, wu, aw, iw, law, siw, gew, wak, baw, taw, wal, wil, way, saw. Basaen tayo ray salita. Sa, baw, sabaw. Wa, lo, walo. Wa, say, wasay. A, gew, agew. Ga, law, galaw. Wal, sik, walsik. Wa, wak, wawak. Pa, way, paway. Wil, ma, Wilma. Ba, aw, baaw. Ba, taw, bataw. Wal, wal, walwal. Uliten tayon basaen iray salita. Sabaw, walo, wasay, agew, galaw, walsik, wawak, paway, Wilma, baaw, bataw, walwal. Basaen tayo ray kapegpeg tan balikas. Malasa so sabaw. Malasa so sabaw. Wasay nen Laki Imo. Wasay nen Laki Imo. Agew ya Simba. Agew ya Simba. Galaw-galaw nen Mara. Galaw-galaw nen Mara. Wawak ed sanga. Wawak ed sanga. Paway na barko. Paway na barko. Ampetang so baaw ed kaldero. Ampetang so baaw ed kaldero. Dakel so sisiw nen Wilma. Dakel so sisiw nen Wilma. Basaen ko yay istoryad sikayo. Nagonoyan, ebatan yo ray tepet. Inkianak la nen Wilbert. Asakbay ya binmangon si Wilbert. Akimisa kaibay pamilya to. Walay cake ya regalo dad sikato, ta agew ya inkianak to. Uliten ko. Inkianak la nen Wilbert. Asakbay ya binmangon si Wilbert. Akimisa kaibay pamilya to. Walay cake ya regalo dad sikato, ta agew ya inkianak to. Ebatan ira yay tepet. Siopa so asakbay ya binmangon? Siopay kaiba ton akimisa? Antoy regalo dad sikato? Akin et ninregaloan da na cake? Tandaan, say ogaw ya makolin mambasa, dakel so naantaan da.